Bonjour, on est toujours le 5 novembre. On a qu'à le soir d'Algérie, t'as le 4 novembre, t'as le bal. Brésil, un pays, une puissance démocratique, économique, ou fichab, la population. L'armée dans les ports et aéroports pour lutter contre le narcotrafic. Hein? Est-ce que c'est vrai? On est bien à dire sur la responsabilité du journaliste. Est-ce que c'est vrai? Si c'est vrai, Doula madaniya, mais doula askaria. Doula madaniya, mais doula askaria. Les généraux à la poubelle. Nous, les gens, les khalsin aliha, les khalatin, les mercenaires, ou l'aide France, ont usé de ce langage durant le harak le harak ta chtouen ou le jama'a ntaou le harak ta les femmes اللي حوشوا يبدلوا يبروفيتيو من الهماج باش يبدلوا لو كود لا فامي الحركه تاع الشتوان وصحابه شتوان على بالكم واش اي سي با موا لي كي لو دي ils ont été arrêtés dans une villa du côté de Dri'an Lé, car on est hors de Tunis, et les vidéos existent. T'as comme l'autre, leader au Chitouan, le poète du Irak, des vidéos. Les téléphones, c'est le Irak. Irak, lui, راح زعما باش ينقاد سانكيام موندا مليح سيدي راه عندهم الحق واحد مريض قاعد في الفوتوي هالي حراك باد سانكيام موندا ومن بعد وين دار وين راح حب يروح خلينا ومن بعد نادو الرجال اوريزمون دون سبيي كاين رجال نادو قال ايزون ديسيدي ان فوندردي قال خلاص اللعب هالي نولو البرازيل لارمي دون لي بور اي ايروبور بور لوتي كونتر لو ناركو ترافيك باسكو لو ناركو ترافيك في البرازيل ولا في هنا في الجزائر ولا في فرنسا نو بو يخدم كافيك دي كومبليسيتي تاع المرميطه سي با دي كومبليسيتي تجيب واحد كلوشار برا تقول له راه كومبليس معانا لي كومبليسيتي على الانتيريور دو سيستيم هما كاين لي ديواني بوري كاين دي بوليسي بوري لي يخدمو في لي زايروبور وفي البور اي كي سيرف دو روت هما على بالهم كيفاش يخدمو وعندهم نهار يجيبو باش يجيبو لي ناركو ترافيكو يجيبو لي بسيكودروم ولا الشيرة ولا لا كوكايين ولا السلاح كان الطريق دون توت لي بوست فرونتالي تاع الجزائر بار فوا دو مير في لي بور في الاخر في لي فرونتيير بيننا وبين تونس بيننا وبين المغرب بيننا وبين ليبي كاع لي بوست فرونتالي لازم لي بوري سينو كومون كون يكونوا رجال واقفين وما واحد ما يقدر يشيليهم كيفاش يعقبوا امبوسيبل
كاين دونك لي ريبو. وحنايا لجيري عندها واحد 3 شهور ولا 4 شهور l'état algérien a pris une mesure au vu des informations. C'est pas comme ça. Au vu des informations et vu des constats. Apprenons le cas. T'as un nez de Jain de Dubaï. Il y a un aéroport d'Algi, Oran, Annaba. T'as un Makhdouma. Il y a un téléphone, il y a un. في الذهب يجيبوا فلا لي بيير بريسيوز كلش كلش يدخل كلش يخرج سي باسكو كاين دي فاسيليتاسيون واش دارت الجزائر اي اوروزمون فاقوا. انا كنت دائما نعيط ونقول داروا دي زيكيب تاع لا سيكوريتي انتيريور دو لارمي واقفين ايزون بلوكي واحد دار واحد لي زوبيراسيون وين كاين الناس خارجين خلاص افيك دي فاليز دي كافا حتى نحكمو. اي فو سافي سكي سي باسي نادو الناس في لي ريزو سوسيو الخوبة تاع لي فرنسا خالصين عليها عبود هشام الطحان دي مرتو هي اللي رجعت وراجل قرصها صنامو و امير دي زاد و زيتوت نهدو قال كيفاش هذوك ولات دولا سي لارمي كي ديريش لارمي في لي زايروبور. ها موريكم دوك اليوم ورينا لكم لابروف ان بي كيما البرازيل اون غران ديموكراسي اتونسيون une grande démocratie. Et ben voilà, on a trouvé que la solution de mettre des militaires, parce que les militaires, tant que mes chéris, il faut les protéger. Même maintenant, les militaires ont les services à la sécurité intérieure. Il ne faut pas trop les laisser. Il faut changer les équipes. Les chéris, parce que les chéris, les narcotrafiquants, des barons, ils reçoivent les milliards. Donc, je vous demande les services de la direction intérieure de l'armée, oui, ça le cabet, Ramishkiw, Ram, donc ils reçoivent les rudités pour dénoncer l'introduction de l'armée dans les affaires qui concernent la douane, normalement, hein, qui concerne. Ça, la douane, elle a bien le résultat. Si on laisse la douane et les policiers, alors. Boumdine, qui dit le climat, je suis un Boumdine, qui dit le contrôle, la confiance, c'est bien, mais le contrôle, c'est mieux. فعلا نديرو فيهم كونفيونس مي كونترول اليوم بور سوفي نوتر بي. السلام عليكم.